Ya mtshana. Hey malume. Right Uthi malume. zikhuphana. Ah, malume. Ah, uyazi into zami malume ngibhizi ngazo amalanganyana la. Ah, mara mtshana kufuneka ukuthi ke siye emntwini yazi. Kufuneka ukuthi kuye emntwini. Sekuneziganyana eziningi engizibonileko angikhambelani nazo ne. Hawa ngikhambelani nazo. Sesikhambe mara into engizoyitshela umakho le ngoba unobudladlanyana obunye onabo. Aze or zintombi zakho ezi mina or yini eyi ayikhona. Into khambeni khambeni seniyitla kokha. Awutlile wena mtshana. Ah malume. Yazi ngithi ngihlelele nawe la mara ngcono ngiqhubeke ngabantu bangabo. Uyazi ngisebhizinisini. Sekuyabuya malume. Ngiyabuya. Awusabi indaba zakho. Ngiyabuya sawufuna ama-ice. Sabi indaba zakho. Udlile. Bakudlisile. Usazokudla. Bathong dumelang. Hello. O kae? Yebo. O njani o kae? Kunomuntu lapho uhlezi umtshanami lapho. Mara nkira ke nne sebaka buti o kae? Uhlezi umtshanami lapho ufunani umuntu ngwakuphi wena? Abuti ke nna Tebza. Ke tswa from Joburg. Dintshang. Hey mana zinzi. O right bathong. O handsome bjang? Uhlekani muntu? No, ke re o handsome. Awukabethwa. Oh my gosh, fetse ga fisa mo dintshang. Pleke ya lena e nna ke tswa Joburg. Yo, this place is very hot. Yakuhlala ekuchisa vele la. Uhlezi umtshanami lapho. Bathong o right. Ngiright muntu kani ngwakuphi sesi bhuti mna kwethu wena buti yini kanti? Bathong ke tswa Joburg. Bona ye muntu. Umuntu lo. Ungijwayele. Wenza nje khona. Uyabaleka ngathi. Yini ngizayiphula le. Njobe ke. Kuyatshisa. Eh awu ngoba ngihlezi ngaphasi komthunzi kuyatshisa vele. Fanele ngihlale ngaphasi komthunzi. Sokutshelwa umuntu ovele eJoburg lapha. Uthi kuyatshisa mawumbethe izambatho ezinzima. Akusikuhlanya khona lokho. Ithi fanele enze all white. Ngithi benza njalo. Kuyatshisa Joburg. Oh, iMpumalanga. Belizokubulawa la ekhethwa siyaketha. Angisiseno ankela. Ita. Eh malume. Ngiphelele ma-ice isolokileko akubuyi nama-ice angingamthanayo. Hey, Ilangela isingilami leli. kwenzakalani malume? Bona ugijimisa umuntu omuye la. Kwenzakalani? Alright. Le into yangazi mina ngumachila or ungetshani or yini ekanifurstani. Ufika lapha athi akhabe nomoro tsa hao ijobe ke gwa tonya ini kuyafisa. Ayi usibangela imilano ngathana ngiphethe isigidi musibenge emdumuzini amadoda yaba. Sengithi mo ngithi inyawanyangisa. Oh, mhlobo le hayi malume man. Yazi abantu abangibaphi. Ngilaba babiza ngama-gay. Yabona musi. Abo gobe izandla. Yeah, bakhona abantu aba malume, bakhona la. Basenzeni ke? KwaNdebele sebakhona. Hey. Mthana mina ngizobakhona. Ya ngithi manje nami de bangi-accept. Hayi ngiyakuthola malume. De bangi-accept. Angithi intombi nayo ingakufuniko mntu accept. Yeah. Nami angibakhona ngithi. Yeah. Si-acceptaneni angithi. Ngithi nitsho njalo. Ya malume well sekuyimpilo malume. Because if umuntu uyakatelelwa ngithi nithini it will end up in tears. Yeah, no ongodoroja. Ngiceda ngenyembezi mina. Anyway, it's not a matter of it's just only to find out. Mara kunandaba biologically, practically, horizontally. Hayi malume isikhuwa sakho siyadura. Ah, kuzakulunga mfana. Mara ke malume emageni hayi yazibona honestly. Ah sibabantu vele kumele sibamukele yabona. Sibamukele ne. Ya ngoba. Yabona mosi nokushada bayashada malanga. So Awa, sehlo hayi emtshadweni wathi wakho. uyabotshwa umbetha wathi botshwa. Botshwe vele? We are straight. Ukhona umuntu owaziyo wona kwaboshwa. Ya, baninginyana, ngathi 7 orhulapha. Uyambona Seven. umkwebana. Uyamkhumbula mos? Kanti waboshwe Bamtitile dayima. waboshwe ukubetha abantu aba. Yebo. Ke bamkhotha khotha. Malume. Yeah. Ah, no malume. Asikhamba ngizama. Hey, ngizokushayela wena mina. Yeah. Angeke ngisakhona. Yeah. Yengilondoloze yelukhambe nami baba Jerusalem khaya lami hoya. Awungidlisa ama-ice cream kani, why ungabi romantic nanawe? Anoburomantic obo benzani, umbereko wawo yini so noqala? Hayi, ube romantic ukhombe ukuthi uyangithanda.